Tak jak widzicie, oświetlenie nie jest najlepsze, bo znowu nie ma słońca w Warszawie, więc muszę posłużyć się sztucznym światłem. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Pójdziemy zaraz na spacer po Warszawie, ale zanim to zrobimy, to chciałam pokazać Wam coś, co przyszło mi wczoraj, czyli coś, co zamówiłam. Są to książki po polsku. Będzie oczywiście osobny filmik jeszcze o tych książkach, kiedy je przeczytam, ale chciałam Wam tylko pokazać szybko, co kupiłam, jakie są te książki. Może Was to zainspiruje do jakiejś lektury przedświątecznej. Nie ma tu co prawda książek świątecznych, ale może coś mimo wszystko Wam się spodoba. A jeśli jeszcze mnie nie znacie, to mam na imię Ania, jestem nauczycielką języka polskiego jako obcego, a to jest Płynnie po polsku, kanał i podcast dla osób, które uczą się języka polskiego jako obcego. Publikuję też transkrypcje i ćwiczenia do tego filmiku. To wszystko jest na moim Patreonie. Na Patreonie jest o wiele więcej materiałów, bo publikuję tam też dodatkowe filmiki, dodatkowe podcasty. Mamy spotkania grupowe, mamy spotkania indywidualne, mamy grupę na WhatsAppie, więc mamy bardzo dużo dodatkowych jeszcze materiałów. Także zachęcam Was do odwiedzenia tej strony, tej platformy, zobaczenia, czy jest to coś dla Was, czy nie, ale myślę, że może Wam to pomóc w nauce. Link znajdziecie w opisie filmiku na dole i też z tego miejsca bardzo, bardzo dziękuję moim patronom, którzy tam są i którzy tworzą tę naszą polską społeczność tam. Jest mi bardzo, bardzo miło, że ufacie mi i że tam jesteście. Zapraszam Was na ten filmik. Tak jak mówiłam, przejdziemy się trochę po Warszawie, ale najpierw opowiem Wam trochę o tym, co jest w tym pudełku. Często pytacie mnie o książki po polsku. Przyznaję, że teraz nie czytam po polsku aż tak dużo, ile bym chciała. Po pierwsze, wynika to z tego, że ja też uczę się języków obcych i też czytam książki w innych językach. Niedawno czytałam książkę po niemiecku, po hiszpańsku, teraz czytam książkę po francusku i robię to dlatego, że ja też uważam, że to świetny sposób na naukę języka obcego, więc dlatego czytam dosyć wolno. Czytam wolno też dlatego, że mam 6-miesięczne dziecko w domu i nie jest to zbyt łatwe znaleźć czas teraz na lekturę. Ale zamówiłam, ponieważ jestem bardzo optymistyczną osobą, zamówiłam dużo książek po polsku z nadzieją na to, że teraz, będąc w Warszawie, znajdę tego czasu trochę więcej. Dostałam z tymi książkami to, wiecie jak to się nazywa po polsku? To jest zakładka. Zakładka to jest to, co wkładamy do książki, żeby pamiętać, na jakiej stronie skończyliśmy czytać. Więc dostałam zakładkę do książki, nową. I poza tym mam tu różne książki. Pierwszą książką, którą Wam pokażę, którą zamówiłam, są akuszerki. Widziałam tę książkę już dawno temu, to znaczy nie dawno temu, ale widziałam, że była przez długi czas popularna w księgarniach w Polsce. Podobnie jak książka Chłopki, co prawda nie jest tej samej autorki, innej autorki, ale też w podobnym troszkę stylu. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa tej książki. Opowiada o historii w XIX wieku, historii dziewczyny, która pomagała kobietom rodzić. Bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, co to jest, kto to jest akuszerka. Ale pochodzi to z innych języków, to słowo polskie, więc myślę, że się domyślacie. Akuszerka to jest kobieta, która pomaga rodzić innym kobietom, pomaga rodzić dzieci. Więc pozostaje w moim temacie pociążowym, poporodowym. Kolejną książką, którą zamówiłam, są Szklane ptaki. To jest książka, która opowiada o miłościach Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Zamówiłam tę książkę dlatego, bo jestem wielką fanką Krzysztofa Kamila Baczyńskiego i jego poezji już od lat najmłodszych. Pamiętam, że jeszcze w gimnazjum byłam zafascynowana Baczyńskim, jego poezją, jego dojrzałością w tych wierszach, pomimo jego młodego wieku. Więc zobaczymy, jestem ciekawa. Następną książką, którą zamówiłam, są Mroki Jarosława Borszewicza. Zamówiłam tę książkę dlatego, bo miała bardzo dobre recenzje, ale szczerze mówiąc, patrząc do środka, nie wiem, czy mi się spodoba. Zobaczymy.
Następną książką, zamówiłam 2 takie reportaże trochę o Polsce właśnie po to, żeby Wam opowiedzieć trochę o tym i dlatego, że też pytacie mnie sporo o książki o Polsce i po polsku, więc zamówiłam 2 takie, które mi się spodobały. Jedna nazywa się Zapaść Marka Szymaniaka. Są to reportaże z mniejszych miast. Ja tak z tym pudełkiem nie patrzę na to, jak wyglądam w kamerze, ale teraz widzę, że nie wyglądam zbyt najlepiej z tym pudełkiem otwartym przede mną. Więc to jest Zapaść, a to jest Wojciecha Koronkiewicza, takiego autora, który jest zafascynowany regionem Podlasia. Nie zbiera się jabłek z tego sadu, podróż do grobów, duchów i ukrytych skarbów Podlasia. Jestem bardzo, bardzo ciekawa tej książki o Podlasiu właśnie, bo o tym regionie Polski nie wiem sama zbyt dużo. Jest to region, jeśli nie wiecie, położony na północnym wschodzie Polski. To są takie reportaże z mniejszych miast o tym, jaka jest realia w małych miastach w Polsce i myślę, że to też jest interesujące, szczególnie dla osób takich jak ja, które zawsze mieszkały w dużym mieście w Polsce i nie za bardzo zdają sobie sprawy, jak to jest w mniejszych miastach. Zamówiłam jeszcze jedną książkę, ale o tej na pewno nie będę mówić na moim kanale, ale jeśli interesuje Was ten temat, to Wam pokażę. Jest to książka, też reportaż Karoliny Bednarz, Kwiaty w pudełku, czyli Japonia oczami kobiet. Nie wiem dużo o tej części świata, bardzo lubię czytać reportaże generalnie o innych częściach świata, takie reportaże z podróży, reportaże o innych krajach. Dlatego jestem też ciekawa tej książki i myślę, że może mi się spodobać, bo tak jak mówię, o Japonii nie wiem zbyt dużo. I tyle właśnie chciałam Wam pokazać przed tym, jak pójdziemy na spacer. Zaraz wychodzę z domu, pojedziemy sobie do centrum i pojedziemy do Muzeum Narodowego w Warszawie dzisiaj. Nie wiem, czy będę mogła kręcić coś w muzeum, ale na pewno nakręcę Wam, jak to muzeum wygląda z zewnątrz. Zobaczymy, czy w środku będę mogła też coś dla Was nagrać. Opowiem Wam trochę o tym muzeum, o jego historii, bo tak jak wiecie, bardzo lubię opowiadać o takich miejscach. Ostatnio nagrałam zresztą film z Łazienek Królewskich. Dla tych, którzy nie widzieli, wstawiam link tutaj na górze. No to co, wychodzimy, ja już się szykuję i jedziemy do centrum. Jestem właśnie już na Placu Trzech Krzyży. Za mną widzicie kościół Świętego Aleksandra. To plac, który został ukształtowany w XVIII chyba wieku w Warszawie i jest bardzo, bardzo popularnym miejscem. Dzisiaj jest to miejsce spotkań, miejsce luksusowych sklepów, które też można dostrzec za mną. I kieruję się prosto będziemy iść w stronę Palmy. Palma to takie też znane miejsce w Warszawie i faktycznie jest to Palma. Jeśli nie byliście w Warszawie, to naprawdę będzie to Palma. Zaraz Wam ją pokażę, a potem pójdziemy do Muzeum Narodowego w Warszawie.
Za mną właśnie widzicie tę palmę, może nie widać jej zbyt dobrze z tego, co widzę na tym ekranie, ale jest ona właśnie tam. Jest na Alejach Jerozolimskich i stoi tam już od 2002 roku w Warszawie. Jest to sztuczna, oczywiście, palma daktylowa. To taki projekt artystki Joanny Rajkowskiej. Ta palma miała tak symbolizować tych mieszkańców żydowskich, tę ludność żydowską, która mieszkała w Warszawie przed Holokaustem jeszcze. I dlatego też powstała tutaj, bo ta ulica, którą widzicie, która prowadzi aż do Pałacu Kultury, który też widać, jego wierzchołek widać za mną. Ta ulica nazywa się Aleje Jerozolimskie, no więc sama nazwa przywołuje też wspomnienie tej ludności żydowskiej. Palma jest jednak nie tylko dziełem artystycznym, a może tak jak każde dzieło artystyczne jest też obiektem kontrowersji i takich kontrowersji było wokół niej sporo. Zresztą palma miała tylko stać przez rok. Na początku była taka zgoda na ten projekt przez rok, a stoi do teraz, więc już trochę dłużej niż rok. I były różne też akcje związane z tą palmą, na przykład w 2019 roku artystka te liście, które są na palmie, zdjęła i na miejsce tych liści zamocowała uschłe liście, bo był to Światowy Dzień Środowiska, żeby pokazać społeczeństwu, jak ważne jest dbanie o klimat. W 2012 roku, kiedy w Polsce organizowaliśmy Euro, 2012 też artystka nie chciała się zgodzić, albo raczej nikt jej nie zapytał o zdanie, a jej się to nie podobało, że obok palmy postawiono wielką piłkę do gry w piłkę nożną, więc tak jak widzicie, jest sporo takich różnych akcji związanych z palmą, ale ona stoi i tak naprawdę na dobre wpisała się jak na razie w ten obraz Warszawy, przynajmniej w moim odczuciu, bo tak naprawdę odkąd pamiętam, to ona tu stoi, ale zamiast tego ronda, bo tak naprawdę nie powiedziałam, ale jest to rondo de Gaulle'a, czyli Charles de Gaulle, którego pomnik jest, zgubiłam się w moim filmiku, jest tam, o tam widzicie de Gaulle'a. De Gaulle, czyli francuski generał, jego pomnik tu jest i to jest jego rondo, ale to rondo ma zostać zlikwidowane w przyszłości. Są takie plany, żeby do 2030 roku powstało tutaj skrzyżowanie na miejscu tego ronda, więc zobaczymy, jak potoczą się dalsze losy palmy. A jeśli chodzi o samą mapę Warszawy, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, to gdybyście poszli tam prosto, to doszlibyście do centrum, tam gdzie jest Pałac Nauki i Kultury, a tam w drugą stronę, czyli gdybyście szli prosto do Palmy i jeszcze dalej za Palmę, doszlibyście do Starego Miasta, do Zamku Królewskiego, do Pałacu Prezydenckiego i tak dalej. A za mną jest Muzeum Narodowe, do którego idziemy. Zanim wejdę do środka, to chciałam Wam jeszcze szybko opowiedzieć o tym muzeum w ogóle, o jego historii, która jest już długa, bo w 2022 roku muzeum już obchodziło swoje 160. urodziny, więc teraz ma 162 lata, możemy szybko policzyć. Ale jego historia nie była tak łatwa, jak możecie się domyślać, bo tak jak pewnie zgadujecie, albo może znacie historię Polski, historię Warszawy i wiecie, że tamte lata nie były zbyt łatwe dla Polski. Generalnie jest to jedno z najstarszych i jedno z największych też w Polsce muzeów i jest to też największe w ogóle muzeum w całej Warszawie. Na początku powstało jako Muzeum Sztuk Pięknych i też obok tego budynku muzeum znajdowała się Szkoła Sztuk Pięknych, dlatego na początku zbiory to były zbiory po prostu ze Szkoły Sztuk Pięknych głównie. Tak jak Wam mówiłam, już Polska nie miała łatwej historii, więc nie było łatwo zebrać tych wszystkich dzieł sztuki przez wojny, przez pożary. Polska została pozbawiona tak naprawdę tego dziedzictwa swojego i nie było to tak łatwe jak w niektórych innych krajach po prostu zebrać cały dorobek królów i wsadzić to wszystko do jednego muzeum. Dlatego wszystko powstawało bardzo, bardzo powoli. Na początku nie było siedziby tak naprawdę, nie było tych zbiorów i tak jak mówiłam, ta kolekcja stanowiła dzieła ze Szkoły Sztuk Pięknych. Dopiero w 1916 roku zmieniono nazwę muzeum na Muzeum Narodowe, która niosła ze sobą właśnie te idee, ten koncept muzeum, które gromadzi wszystkie najważniejsze zbiory polskie i też
gromadzi też zbiory zagraniczne. Jeśli chodzi o sam budynek, to został on zaprojektowany w stylu modernistycznym i wybudowany, jego budowa tak naprawdę skończyła się dopiero w 1938 roku. Projekty zaczęły się już o wiele wcześniej, ale przez I wojnę światową ta budowa troszkę odeszła na dalszy plan i dopiero po I wojnie światowej zaczęto budować ten nowy gmach. Nie wiem, czy znacie słowo gmach. Gmach, czyli duży, okazały budynek. Przez II wojnę światową również muzeum utraciło ponownie znaczną część zbiorów w wyniku niemieckiej grabieży i w 1939 gmach został nawet też uszkodzony, czyli od razu po jego wybudowaniu został uszkodzony w trakcie obrony Warszawy też już na początku II wojny światowej. Większość eksponatów wtedy jednak uratowano dzięki pracownikom muzeum, dzięki temu też, że były inne placówki, które pomagały, na przykład Łazienki Królewskie, o których mówiłam Wam w poprzednim filmiku. Potem już po II wojnie światowej w latach 60. zaczęto rozbudowywać muzeum, bo zbiory się powiększały. Dzisiaj te zbiory liczą 830 000 dzieł sztuki polskiej i światowej, więc jest to bardzo dużo. Nie ma jednego okresu tak naprawdę. Tutaj to są dzieła od antyku do współczesności. W tym muzeum znajdziecie wszystko. Znajdziecie malarstwo, znajdziecie rysunek, znajdziecie rzeźbę, ale znajdziecie też na przykład fotografię. A co do samej wizyty w muzeum, to pamiętajcie, że są kolekcje różne, są kolekcje stałe, ale są też wystawy czasowe, więc możecie te wystawy czasowe oglądać tylko w jakimś konkretnym czasie. Teraz na przykład jest wystawa z obrazami Józefa Chełmońskiego do końca stycznia. Józef Chełmoński, polski malarz, bardzo ważny. I tak, bilety możecie kupić online albo w muzeum bezpośrednio. Kiedyś był jeden dzień za darmo, na pewno, nie pamiętam który, chyba wtorek. Teraz nie wiem, zaraz sprawdzę, może będzie o tym informacja w muzeum i Wam dam znać. O wizycie w muzeum opowie Wam już Ania z przyszłości, która nagrywa swój głos, więc swoją wizytę rozpoczęłam od wystawy czasowej z obrazami Józefa Chełmońskiego, która teraz jest i bardzo, bardzo Wam ją polecam. Możecie zwiedzać ją do końca stycznia prawie, chyba do 26 stycznia. Dla tych z Was, którzy jeszcze nie wiedzą, kim był Chełmoński, to taki bardzo znany polski malarz, który żył na przełomie XIX i XX wieku. Jego najbardziej znane obrazy to chyba Bociany i Babie Lato, które możecie zobaczyć na filmiku. Malował generalnie sceny realistyczne, wiele z jego obrazów to są też pejzaże. Tak jak Wam mówiłam, w muzeum możecie podziwiać nie tylko obrazy, ale też przedmioty sztuki użytkowej, na przykład meble czy naczynia, numizmaty, czyli monety, albo na przykład rzeźbę. A co do obrazów, to zobaczycie tam dzieła tak wielkich polskich artystów, jak na przykład Jan Matejko, Aleksander Gierymski, Jacek Malczewski czy Olga Poznańska. Na filmiku też możecie zobaczyć ich dzieła. Ja z kolei stałam się fanką tego obrazu Władysława Podkowińskiego, który przedstawia ulicę Nowy Świat w Warszawie. A potem po wizycie w muzeum poszłam jeszcze do księgarni, która też znajduje się w muzeum i zobaczcie, znalazłam tam książkę Chłopki, o której mówiłam Wam na początku tego filmiku. Już wychodzę z muzeum, było super. Jeśli będziecie w Warszawie, to koniecznie wybierzcie się do Muzeum Narodowego, którego gmach, nowe słowo, widzicie za mną. Spotkałam się z koleżanką, która pracuje tutaj w muzeum, która potwierdziła, że bezpłatny dzień jest we wtorek w muzeum, więc jeśli macie ochotę, to przyjedźcie. Oczywiście jest to tylko na te galerie stałe, więc jeśli chcecie pójść na wystawę czasową na Chełmońskiego, polecam, to wtedy już trzeba zapłacić. Ja się z Wami żegnam, będę już uciekać stąd. Chciałyśmy z moją koleżanką dla Was coś razem nagrać, ale szczerze tak dawno się nie widziałyśmy, że nie starczyło nam już czasu, bo miała szybką przerwę w pracy
i nie widziałyśmy się tak dawno, że musiałyśmy nadrobić wszystkie tematy. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie, dziękuję też moim patronom, którzy wspierają cały czas ten projekt, jesteście super. Jeśli macie ochotę korzystać z dodatkowych materiałów, to wszystko znajdziecie na moim Patreonie, link jest poniżej w opisie filmiku. I koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, czy byliście kiedyś w tym Muzeum Narodowym w Warszawie, czy może jeszcze nie. Jestem też ciekawa Waszych doświadczeń z Warszawy, więc czekam na komentarze. I dziękuję Wam bardzo jeszcze raz wszystkim za obejrzenie filmiku. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, jeśli filmik Wam się podobał, i o kciukach w górę. Ja już uciekam, bo już 15, więc robi się ciemno w Warszawie i dziękuję Wam za to jeszcze raz, że obejrzeliście ten filmik. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach i do usłyszenia w kolejnych podcastach. Pa, pa!